Namaste gente, volvimos, ya estamos yendo para lo de mi amigo Lanzuel. Estamos ya partiendo viaje. Nada gente, nos vemos en un ratito. Ahí está mi amigo Lanzuel. Hola gente, volvimos. Nos quedan 15 minutos para entrar, así que vamos a dar un par de vueltas por acá por Burlingame. Vamos a expandir nuestro mapa de lugares porque Bicipaqueros no conoce tantos lugares. Claro, estamos conociendo conforme vamos grabando. Si quieren que vayamos a algún barrio en especial, avisen. Es bastante tranquilo, no es muy lindo que digamos, pero por esta parte un poco sí igual. Tenemos ahí un par de casitas lindas. Mirá esta. Ahí va. Namaste gente, volvimos. Ya me terminé de tatuar. Y me dolió una banda, así que... Te lo saco y... todo tenso, boludo. ¿Qué necesitas? Hijo de puta, boludo. Siento los brazos muy tensos. Vamos acá de paseo un poco por Hurlingham porque no conocemos bien. Sin destino, la verdad. Literalmente salimos de la casa de la mina tatuadora y empezamos a doblar por donde se nos cantaba la... Ignacio. Un símbolo nazi. ¿Hablamos? Derecho. Hola gente, volvimos. Estamos en una especie de descampado al lado de la ruta. Acá le vengo a romper el orto a Gianza. Gente, volvimos, estamos acá, nos subimos por la escalerita, allá están las bici, nos subimos por esta escalerita, nos sentamos acá, está ahí una especie de paso, ahí tenemos la ruta, ahí está el Lanzuel. Antes estábamos allá, de ese lado, y vinimos todo por acá, nos metimos acá que hay como un tipo bosquecito. Ah, gente, recién apareció, estábamos allá en el puente y apareció un pibito que estaba andando en bici, tipo en un nene, ¿cuántos años? Ponele 12 años. 12, 13 años. Y cuestión que es como que está el puente y no hay mucho lugar para andar en bici, pues es como para pasar tranqui. Y el chabón se mandó, se cayó y se le cayó la bici para el costado de los autos y casi le pisan la cabeza al pendejo. Nosotros nos queríamos cagar de risa, pero no lo hicimos. Que toda esta calle que conecta a la autopista está totalmente cerrada para nosotros, así que hoy a las 8 de la noche nos esperamos en la jodita Nalex with the Gianza. Traigan drogas, enanos, colombianos y gente negra. Y merca peruana. Tenemos la calle cerrada, gente. Vamos, nos mandamos de NASCAR, boludo. Hay que querer agarrar. Pero acá con una mano. Sí, es medio rápido. A ver si me la banco para ir a la chapa. El 38 está cargado. Le puse balas, pero no se hace apretar. En el oeste está la gente. El líder manda, pero por
magos! ¡Soy magos! ¡Ah! ¿Y para qué tanto amor? Si de chiquito soy así. Dice la tele. Yo dije sí, pero no tanto. Boxearon juntos con sus dos hijos. Bueno, gente, damos por finiquitado el video del día de la fecha. Nos recibimos y que Dios los bendiga y los mantenga en la gloria. Hola, ¿puedo ayudarte?